Projetu Formasaun Orientasaun Sertifikasaun UNTL ensera kursu formasaun sertifikasaun profisiénsia linguístika iha língua portugés ba profesór nasionál na'in 12. Serimónia ne'e realiza iha Kampus Ekonomia Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, UNTL, sesta-feira, loron 18 fulan Outubru tinan ne'e. Vise-Reitór UNTL, Samuel Freitas, afirma, iha tinan hirak liubá UNTL halo kooperasaun ho Institutu Camões, hodi forma projetu Foku UNTL ne'e. Tuir loloos, projetu ne'e remata iha tinan haat nia laran, maibé impede tiha tanba pandemia COVID-19 ne'ebé invade mundu, inklui iha Timor-Leste. No projetu ida-ne'e ho objetivu atu prepara rekursu no kondisaun molok harii Sentru Língua Portugés ida iha UNTL iha futuru. Hanesan ema barak hatene, dezde tinan hirak liubá, UNTL halo kolaborasaun ho Portugal, IK Camões, entaun forma projetu ida-ne'e, projetu Foku UNTL. Projetu ne'e loloos ba tinan haat, ne'ebé loloos ba tinan rua liubá. Mas tanba COVID momentu ne'e akontese, entaun ita dada, agora to'o 2024, outubru. I kuandu ita halo projetu ida-ne'e, ita-nia objetivu momentu ne'ebá maka katak arranja rekursu, arranja kondisoens para loron ida-ne'e ita halo Sentru Língua Portugeza iha UNTL, sai sentru de sertifikasaun, sentru sertifikadór de kompeténsia língua portugeza iha Timor. Tanba ita kuandu haree ba nasaun sira ne'ebé mak ko'alia CPLP, Portugal iha, Brazil iha, seluk seidauk iha, ne'ebé ita iha karik sai terseiru país ne'ebé mak iha sentru rasik atu sertifika ninia kompeténsia língua portugeza. Ne'e saida, A1, nivel sira A1, A2, A3, A3, B2, B1, B2, to'o C1, sertifika, kuandu sertifika iha UNTL, ida-ne'e válidu ba, válidu ema rekoñese. Entaun, tanba ne'e mak ohin hotu mai hamutuk iha ne'e atu ensera nonu módulu formasaun. Atu ita-nia dosente nasionál sira-ne'e ohin aprezenta, sira-ne'e atu hatene saida mak sira halo, sira tenke hetan formasaun hamutuk nonu módulu, nove módulos. Nove módulos ne'e mak hotu ohin. I ohin sira hamutuk, sira halo prova ou teste ba nivel C1. Nivel C1. Ne'ebé sira ohin aprezenta ne'e, sira aprezenta dehan katak ba oin ne'e ita atu halo saida. Ita atu foka ba sistema de sertifikasaun. Ohin ne'e tanba sira agora to'o momentu ida agora, Sentru Língua Portugeza iha ona ema. Os dosentes nasionais sira iha fatin, sira iha sentru, iha fatin, UNTL fatin ba. Ita presiza maka depois governu i parte relevante, ita halo diálogu i halo aproximações, atu bele halo dekretu-lei ruma ou atu halo diploma ministeriál ruma, permite UNTL legalmente a nivel nasionál, sai ninia sentru língua portugeza, sai sentru sertifikadór língua portugeza. Ita iha rekursu umanu ona, ita iha know-how, ita iha espasu, falta de'it lejizlasaun, ne'ebé atu reforsa. I ida-ne'e iha hotu ita avansa ba oin. Depois ohin mós imi rona, vise-xefe misaun husi embaixada, nia mós dehan katak ita-nia kooperasaun ho Portugal ne'e sei hahú, nafatin sei kontinua ho PEC. Entaun, ohin ne'e mak ha'u halo intervensaun dehan katak kooperasaun sira-ne'e, i projetu Foku ne'e, kuandu ita hakarak tenke kontinua iha. Ita kontinua iha oin, tanba UNTL maka perante dezafiu hotu-hotu, impedimentu hotu-hotu, kuandu ko'alia ka la ko'alia portugés iha Timor, UNTL iha responsabilidade nu'udar instituisaun públika atu kontinua investe iha portugés liuhusi projetu sira hanesan. Esperansa UNTL tanba fasil liu kuandu Camões, Portugal, ou governu dehan katak ida-ne'e akontese. Jadi ita-nia primeiru-ministru hela liur ne'ebá, ou governu hasoru hela ministru, primeiru-ministru Portugal, sira ko'alia kona-ba projetu estratéjiku kooperasaun ho Timor. Entaun, se ho Timor, inklui se portugés, iha área língua portugeza, klaru, projetu sira-ne'e UNTL halo daudaun iha laran. Ne'ebé esperansa UNTL, katak tinan oin ne'e projetu sei kontinua, ho dimensaun seluk, avansu ba sertifikasaun. Jadi, ho kona-ba ida ohin imi rona ne'ebá sistema de avaliasaun sertifikasaun kompeténsias. Ida-ne'e mak tenke hahú hala'o. Ita haree oinsá ita kria rekursu nukleár sira ne'ebé ekipa ida peritu, hanesan sira profesór doze nasionais, la'ós 12 de'it ona, mas ita barak tan barak. Kuantu mais barak tan, ne'e hanesan Delta Force. Halo atividade ida, ita iha ema, ita ema tan, ita kuandu rona sira ko'alia ema, kuaze la diferensa sira ko'alia. Hanesan hotu de'it, i ita rasa. Ida-ne'e produtu, antes sira sai profesór, sira mais alunu. Nia hakarak, projetu ida-ne'e bele kontinua iha futuru. Partisipa iha serimónia enserramentu ne'e, Diretór Servisu Língua Institutu Camões, Diretora Jerál Ensinu Superiór no Siénsia i Kultura, Embaixadora Portugal iha Timor-Leste, inklui Vise-Reitór UNTL. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.